Noj mov na, tsoom phooj ywg na, nws pom peb noj mov. Tus thaub muaj taub hau, ua noj saib kuv tus thaub, ntshe ob niag laus Lauj Koov ne. Peb ua ib pluag mov rau ob niag laus noj tas peb ho noj na. Noj ntxhi na. Tus thaub nyob na, nyob tsa, los nrog peb noj mov na. Zoo siab tshaj, tsis muaj qhov dab tsi tau na. Nrog peb noj, noj zoo siab na. Ib tsoom phooj ywg laus tais dab laug, noj qab noj tsuag. Mas yog xyov kom hu tuaj vaj tsis tuaj, peb noj mas tuaj. Noj mas thaub, noj zaum koj. Yog tias koj pw kiag heev koj tsom teeb tas li no ces tau thiab no yog. Kom tuaj kuj tsis tuaj li, hais tias mas tuaj no xwb ne. Ces nws noj qaib qaib ces ntshe nws noj qaib qaib thiab, vauv los vauv tsuas noj qaib qaib thiab. Noj peb noj, noj tau tsuag thiab tsam no, zaum no na, ces no. Yaj pais, lub kom tuaj, lub hu. Kua txob na, muab qhov kua txob swb tom koj, swb tod rau nkawd. Noj tau tsuag tsam no ces tau xwb na. Lawv qhov no, lawv qhov no. Ob niam txiv thaum tuaj lub npe teb pem, ob tug qub ntawd na. Nkawd tias nkawd tshaj qhia twg yog tuaj ua los. Lwm hnub tso, yog yuav kiag. Muaj yog tuaj tshiab na ces tsis tau muaj teb li teb ua tias neb tsis pom ntev pab twg rov qab muab xa nws los nyab qhua los kiag lawm, nyob kiag mas no yog tsis mus li na. Muaj ob tug txiv ntawm tuaj tshiab ces tsis muaj ua ces yog tuaj nas tsuag na. Muaj ib tug nas tsuag tuaj hauv koj tsev, yog nas tsuag na tim no na. Mov mas ntau tsis ntau. Nkag na, noj, peb noj.